Тахана вай махкахьа гучудаьлла хила долуш долу зулам хьахор ду вай. И хӀун зулам ду хьуна аьлча, къаьркъанал чӀогӀа, наркотикал чӀогӀа, ваххабизмал чӀогӀа доккха зулам ду иза. ХӀунда аьлча вай паччахьо, Дела реза хила цунна, Дала сий лерам бойла цунна, чӀогӀа кӀоргге ойла а йой, лара а лорий, тидам а бой, деш ду ша деш хила долуш долу хӀума. Оцунна Русланбекана къаьсттина хӀара дийнахь буьйсанна ша цунна уллехь хиларе терра, хӀора дийнахь бохург санна, муьлххачу хӀуманна тӀехь, нисделла хила долуш долчу хӀуманна тӀехь тхо цец а дуьйлуш, оццул чӀогӀа дуй хьуна, тӀаккха хьикмат, оьрсийн маттахь аьлча, мудрость йоккха йолуш ву вай паччахь. Цо хӀун боху? И къаьркъа болуш верг кхераме ца хила там бу вайна, наркоман кхераме ца хила там бу вайна, ваххабист кхетийча кхето там бу, кхета там бу, амма и кхо и зулам, уггаре доккха зулам ду-кх иза, и кхо и зулам хуьлуьйтуш хила долуш долу хӀун ду те? Аьлла, цунна ойла йича, тхо вайга массаьрга хьааьлларг ду-кх вай паччахьо, Дела реза хила цунна. Доьзалехь барт бохар бахьана долуш хуьлуш ду и доьзал ийман чохь ца кхиар, хӀунда аьлча ненан къинхетамах хедаш бу и доьзал, ден Ӏуналле кӀелара а болуш бу и доьзал, зудчунна, майрачунна тӀаккха барт боьхча. ТӀаккха и барт бохош долу хӀун ду аьлла хаттар дича, бозбунчалла леладар ду-кх. И бозбунчалла леладар бахьана долуш доьзал барт боху, доьзал барт бохар бахьана долуш цу доьзалехь наркоман, алкоголик, ваххабист, кхин а хӀума ма везара доху, и доьзал хьал ца кхиабар бахьана долуш, иштта и доьзал буху, доьзал боьхча, юрт юху, юрт йоьхча, пачхьалкх юху. Иштта дӀадоьдуш ду иза. Цундела 200 000 стаг, зуда, хӀокху асхьабара лоьралла деш, бусалба дин Къуръанца дарба деш, царах дукхахболчарна бозбунчаллах уьш цӀанбелла, тӀаккха дарба хилла, хӀо шина-кхаа шар чохь 200 000 стаг лечить вина кхакхара. Ойла еш? Тахана вай махкахь, вай паччахьо бохург хӀун ду? И зулам, и питана вай дӀа ца доккхий, и нах совца ца бой, нах Ӏехош, тилош, нахана бозбунчалла лелош хила болуш болу и нах вай совца ца бой, ша верг хьалагӀаьттина орцах а ваьлла. Цу Делан возаллора, цу Делан сийлаллора и цомгуш хуьлуш хила болуш болу и нах хӀора дийнахь и жиний хьу хьакхалуш, кхетамах галбовлуш, хьогӀа бӀаьрг хуьлуш, цамгар кхеташ, лоьраш тӀе ца кхуьуш хила долуш долу, лазарш хуьлуш хила болуш болу и нах совцур ма бац, нагахь санна и бозбунчалла вай дӀа ца даккхахь. И нах вай совца ца бахь. Аьлла, цунна тӀе тидам бахийтина, иштта шен къам шена дукха дезаре терра. Шен къомах шена дог лозуш хиларе терра, вайна массарна а дика бохург лууш, араваьлла вай паччахь. Цундела вай ша верг цу балхана орцах вала а веза, цу балхана тӀаккха сагатда а деза, и нах хьехар дина, кхетам белла, и нах совцо агӀо вай массара а ца лелаяхь, тӀаккха и нах совцур бац, доьзалехь барт хир бац, доьзалехь барт боцчу меттехь зуламаш алсам хир ду, уьш я вер-ваккхар нисло, я чуваллар нисло. ТӀаккха массо цхьанна а дика болх бац иза. Тхан дешнех Ӏалашо хӀун ю? Имам Ӏалашо хӀун ю? Къедан Ӏалашо хӀун ю? И стаг гал ца валийта цунна хьехам бар, цунна хьехар дар. ХӀунда аьлча лоьраш олуш ду-кх, ларвалар товаларал гӀоле ду. Тхо, тхайн ма-хуьллу, нах ларбеш, хьехамаца кхетош агӀо ю тхоьгахь. Хьехам бичи, кхетам белчи лар ца велла. ТӀаккха цо цхьа харцо йина, цхьа зулам динарг, тӀаккха и Ӏедал кара воьду. Юха иза чуволла веза, цуьнгара даьлла хила долуш долчу хӀуманна, тӀаккха цунна чаккхе дакъазаьлла хуьлу. Цундела адамийн дахар, адамаш лардеш, церан дахар тодан агӀо ян езаш ю-кх вай, массара а къахьоьгуш, цу тӀехь само ян еза. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла шуна.